Hello, muntina um kangailut kanam mipite ho. Gampal chungchang het nom diu tahsan in kei tunin amun tah in kache tan, hiche hi Gampal haosapu achapa Mane hi, tuna hi hitabanga thilse bol ho hi, natong ho hi, in hal ho hi, i hoiya hung kipan ham, hoiya kon ham, ahilou le ahung uva chu ipi ipi bol ham ti ho hi ama kona hi themkhat hin detail deu in ana ngai u hitin, thuchen hi achen chet chu kisei doh thei hijongle, alhangpi khat hi ama kon hin ngai leu hen. Thu hi akichihna khat um inte ti chu tahsan na ahi jeh in, nangho in thu pa hi nahet diu deina a chu tuna hi holpa Mane hi kahin kou a, ama hi hung hol un ding hin tin, tun ama in ahung lut uva patsa itobang hinkho man uvam, iti um uvam ti chu ama hin in a um e jal a ning kahet ding jeh chun ama in hin sei le phante. Sei um a. Masapen in nabonchauva kajana kahin ti uve. Tale, kei chu kamin Mangneo hi in, muntina um loi le paite ho jong nalungdong mei thei ho. Gampal chu keima kho hi in. Thuboi le boi pet ta chu in ko jong na um mei thei u hin. Kei chu ka phone in lahpeh jiuva chu koima toh jong kihou thei lou. Ti dinmun chan hi in. Thu umdan chu hiti ahi. 23 ni jingkah pung 10 ma chu minu mipa te ho jouse jong ani achaiya pung 10 val langa hi lou natong loi, ahilou le gamla a che loi pasal ho jong hita chu kikhal thang ding ahin. Jingkah hi pung 10 vel a hi kei jong kho hephalou beh a ka um, insunga hi ka naote khat toh, ka chanu toh kahiuvin. Khosunga chu numei ho chu aum nan, kha khat. Ka loinu chu le oja pang hin khosunga, ama chu oja school kai a che, naosen chu ken ka vetna ka umpi hin in a chu. Hiche pat tah chu pung 10, 10:28 vel ti ding, 10:28 vel a hi kei hi ka pa toh phone a kihou, ka pa hi Chassad a um, phone a kihou nop tah a ka um hin kho hephalou beh a. Hiche masanga chu Haijang hi ahin hal uva hi, hung lhei u dan e, tan keiho hin. Imacha cha ka het phah lou chu. Phone a kihou pat tah hana hi, insunga hi ka tou hi in, Tangkhul ho hi, phulou helou a hung valut nei tai. Mask a kitou uva. Window a pat a hin kou e. Hung doh in, hung doh in tiu, kei jong chun. Hung lut tang lang, kati dan chu, nikho dang a kholjin haosa te na chu mi tamtah hi kinot ji hi. Chule vale jousen haosa te na jut ji a chu. Midang tabang a ka gel hi. Ajeh chu, window a hung dadoh le, ameithal ho imacha chu kimu lou ahi jeh chu. Hung doh in, hung doh in ti le Meitei pao a chu ken jong. Hung in, hung in kho poi, la o, la o kati le ama chun. La o, tho o, tho o ati kit. Thum vei lang ka kikou to hen he. Ipi thu a katin tin, ka pa toh phone a kihou pat tah a chu. Ka ga che a, ka ga vet le. Kot chu ka khal ka, kot chu ka khal lai ta ka ga pot le. Mi thum mi li lang hi meithal kichai ka mu phat na chu ka lunggel kidang ahi tai. Hiche pet tah chu thal jong la, phone jong lahpeh u. Ka pa hi kihoupi uvin ne, ipi thu ham kati le. Imacha jong sei hih in phone chu phone chu kichoi den ve. Chuchu hi in, chutah le. Kei le ka naote khat le ka chanu ka um hin, ka chanu jong chu akichepna hi von nen deh duh a, in hung lhung a naosen nalai hin, August lha le kum 2 lhing bep ding hi. Hichu von akiah lou jeh a chu, naosen chu ka kipom hi in. Naosen chu pedoh in ne tiu hi. Papu jeh a chu ga that in ne, anu koma ga pe, kati le ga pe hi. Hiche masang jet minute 1 masang a chu, ka lunggel hana chu, ikai mang got nu he ta ka gel hi. Ka nung kama hi mi ni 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 gal han. Chutah le, agal jep ma hi, acha khel le, achat le dinga hi thal kichoi a, mi khat hin, agamla jep distance a hi na. Mi khat hin ready sa um kit hi. Keini chun ka gel a, ikai mang got nu le kipat le ding, kati han ka lunggel hana hin kibang kit hi. Ajeh chu amaho jong chu mi len behseh jong jalou, ei tabang bang ngen hi kit na hi. Tah chapai ti phat le chun na, ti se thi le thi ti phat le chun. Mi khat ni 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 chu bol le ding a lha, ahivang a chu, langkhat na naosen jong um kit, agal a chu mi khat hi ready sa a hi, hi keiho kichoi a ready sa um kit na. Chu hin, chutah le, Athal choi ho chu ipi ipi choi ham na. Athal choi u chu. Uniform ho chu. A uniform u chu, uniform hi amaho uniform pa ho akichen uva. Songkhol hi amaho hin koi organization hi imna dinga hi T-shirt ka black ho na, ahilou le dang dang ho kia uva. Thingnoi in coat ti ho tabang na. Arm coat. Arm coat ho, arm coat ho cha kia uva, mask vang, amai vang chu akisiam cha keu hi. Nang in dong ji ji. Kiho ro nang le yo, gul ngan to. Na. Ham dan chu. Ham dan a pau dan chu khovel a ho he dinga nasatah a mo he. Le Haijang le Gampal hi hoilai kihal masa ho ham? Sei ho chang chu na. Hiche chu pung 10 lah vel ti di he, pung 10. 10:30 a Gampal hung lhung u hi na. Pung 10 lah a chu um dan chu Haijang a hi kipan u dan ta chu kihon kihel lou. In hi an, Haijang a hi chi lut uva, an hal pan uva. Ka kho mi ni chu Haijang a hi themtu a hi chi han hi na. Amani chu an mat u dan chu, an mat u le. Khat teni chu keini Haijang ho kahi poi, Gampal ho kahi ti han dan chu, ti dan dan chu. Khuti le ta an mat uva gan koi na. Na kho uva koi koi um am? Pasal ijat um am? Thingnoi um am? Ti ho an doh. Koima cha um poi, pasal jong um poi, ati le. Iche diu ahi ti ho. Ata chu, lai kah hi Haijang le Gampal kah kei ngai chia jong le, minute 7 8 kal hilou hin na. Lungkin tai chi le minute 3 minute 4 jong kijot lou ahi. Hiche kah chu an jot u chu, Haijang a pat a kei ngai hung u dan chu. Khat teni jong chu naosen toh hi han. Gangchal chal a hi ano toh akop han a hung lhai tho dan hi chu, kahet dan a hi. Hiche kah chu kei chu phone a kapa toh kana kihou hi chu. Thal gin jong kija na. Thal gin chu kakho ta, cha gamlha jeh a chu, hilang kai a hi cartridge gin tabang, thina gin tabang a hi hung leng doh. Ei chu keini hin khosung mi ho, gamla a hon, sa kap mun te kai kagel han. Hiche chu normal tah a kaum han hi, alert lou te, alert lou. Hiche chomkhat jou a chu hung leng lut peipei u ahi. Ahile, thu kija dan a hi na, in ahal kon uva hi thil aman lulu jep kilah doh uvin na. Ho jong lah doh sah jep jong akija na. Chong chu neokhat ipi ipi sei bang chu, hin sei kit u, ipi het ni. In kou doh uva chu, amaho hin, na thil nei kilah doh uvin. In kahal lhah diu tai ti te. Ham jong iham sah lou, iham got ahilou le, ivet thim le, thal hi akak lele u ahi na. Eiti a chu ham thei lou beh a ilhah u ahi. Khuti le ta naosen chu kapom lhah sah a kei chun gangchal a. In a chu lah doh thei thei lah doh ding kati le. Keiho chu nahet hen na. Kanaopa jong jinei ta, kanaote thil le, kanu kapa le, insunga chu aneo pen a sei ding a naosen von gei a, ahilou le loinu von. Umdan chu, thil le lo jong chu ei a ding sanga chu, mi a ding joh chan kigel kit ahi. Khatna ta, khatna lah ding kati le gangchal a, amaho chun in hal toh asei kop u ahi, asei chai chai chu in hal leu ahi. In jong chu lui ahitai. Ajeh chu insunga jong chu thil tam hin, property tam hin. Von ho ahilou le gap lhang langa, mi mun thum mun li a mi hal lou le. Imacha cha kila doh man lou ahi, meithal ni jong kha kha. Thil le lo imacha cha kila doh man lou. Kavangset lut lut na. Naosen von beh kala doh e kati le. Basket na um ho chu, asongkhol lum ngan, kikoina ngan chu kala doh kit hin. Khatcha man thei umlou ahi. Ahile, gancha kah li jong kija na. Ipi ipi ham, ijat tabang kah li ham chu, sei kit u. Gancha vohsa ho hi, khosunga adang dang ho hi kihuhdoh man in. Keiho le Pinhingkhuat tia hi, mei in asat lih ti ding mei. Ajeh chu in le in kikah um tabang voh kul a chu. Kaga dal lut uva, sei ding ham. Avoh kul chu khet lhah ding tile, imanchah imacha umlou, iga nei jongle. Alang alang a in mei in isal u chu, kinailut theilou, vohcha jong apeng apeng gancha vang a chu, mihem mithi kona kipeng khu chu tabang beh khe. Ilhi na pi kithi ai ta chu, kimo da lha. Gancha pah beng kipu mei u hen, ti chu ahi. Apu thei thei lou. Mang tuchung thilsoh a hi, Gampal a hi, in ijat ho tabang hi akah lha a, ijat ho tabang hi nahuhdoh jou ham ti chu, hin sei u, le huhdoh ahahsat dan ho chu na, itiham, ti chu neokhat sei u. Khosunga hi, laiya hi akah hi, in mong mong a hi, in 16 ho hi na. Ajeh chu, eiho chu in ni in thum nei jong kium hi. Khosunga hi, lai khoa hi in jong kinai cha cha kisa hi. Khat a hal man lou jong chu in le in chu akikah um ho chu ahita chu asal to phat le chun khat chu akah man tei tei hi. In chu, Tutua hi ahuhdoh hi houin toh, keiho Changsa Rice Mill bu toh school bou hi hita, hiche school hi. Hiche school jong hi ache nungnung uva chu in ho hi huhdoh thei mang ta hi kahol u hi. Langa hi room langkhat pa hi mei ana hal uva khu hi kamu phat uva hi, tui kalhoh uva lai tengki a hi. Gangchal a tui kachom le tua hi. Hiche beh hi ana um hile tua hi, umna touna hi apoimo diu hi. Ahile, naphal jal uva chu hiche school jong hi nana huhdoh hin na. Ahile tua chu in hi, abon a tin in ham, bi in ijat jat um ti ham na. Neo khat na. Bon bon a hi bi in, bon bon a hi tin in hi. Thinglhang kiti vang a chu, hilai khu hi eiti a hi Langva in ngan hi. Kapi in chu, akichan chu, hiche bouseh chu bi in hi. Office jong chu thingpeh in hi a, chong chu hal ha, agip chom lou dan na, office in. Ahile, hiche dinmun a na um uva hi, khoheng hina khat a chu, Haijang lang dinmun hi, ichan a pham ti hi, nakhol lam, nakhol le jong ichan gei, nagel lam. Apet pet na chu, Haijang hi kalunggim leu hi. Khosunga um jouse chu, ka phone mi lahpeh phat uva chu, kei a jong hi, kahet lou kah hi kasim na lahdoh uva phone hi nungpeh u hi. Hijeh a chu koimacha ki contact thei talou. Network ijat in um jongle, phone um jouse lou a chedoh, gam a chedoh ahi. Kaloinu a jong chu in akah tha ta. Midang dang ho jong chu lou a che dia chu phone charging kibol a in a dalha. Iti jong chu um hin. Ahivang a chu akan lou ahi ta na. Abuina khat chu, information hi gangchal a kipe thei lou hi. Pung 10 langa kipan tai, ahivang a pung 1, pung 2 langa hi thu hi lhung bep hi. Lou a che ho ka kousah u. Amaho jong chu in a jong hung ngam talou. Gal a pat a, gamla a pat a hi, an khol chil set uva na hung u hi. Hiche jong chu pasal ho bou hung lut masa a ban ta a, numei ho chu anung tah a gapui kit u hi. Chutah le, Haijang dinmun a hi, Haijang a hi kaga che hin kei hi, naote khat toh kaga lhai jel, Sengki a hi kaga lhai jel hin. Kaga dallut u le koimacha ana um talou hi. Lai jong chu ima jouse ana kichai nung ahi tai. Amaho hi, Haijang a hi numei seh seh ana um u hi, numei le chapang. Amaho jong hi gamla ana jam uva, pasal ho jong chu tulai tah hi, Haijang a hi church office a na ding a hi thing a lai tah u hin. Gamleng loi le, kol a che loi, ahaosa pau jong. Achate school kaina ding a hi Kangpokpi a che lai tah hin. Khosunga hi pasal jong chu umlou ti di mi, aum kham kham chu natoh le. Hita chu mangcha soh kei hin lai jong. Langa chu ahile, khatvei kaga che a, koima umlou phat na kahung kinungle kit na hilang kaboipi kit. Hiche jou a chu chomkhat jou a kaga che kit le. Ana um u ahi tai na, ana um phat uva chu, Changpung langa gari katol lhah uva, athil ho chu kaga ladoh uva. Thing a na langa numei chapang kisel ho chu kaga puidoh uva. Hichea chu, hilai a hi, gampal a hi vohcha thi um phat na chu, an nekhom dinga langa kaga pui hi. Chutah le, khosung mi ho chu kan banpui hin. Chutah le, khosunga hi, alhompen a hi in jouse hin, tin 200, tin 300 nei ngan hi in. An chang jouse akah lha. Haijang didi a chu buko mekong cha um talou hi. Ajeh chu numei ngan, numei lungneo ngan, khosunga um ahi jeh uva chu, imacha cha kilahdoh man lou hi na. Hilai a chu khat le ni ana kium man jeh a chu, bubel mebel ho ana lahdoh kham kham uva chu, bu le me kakihon uva, chutah le, bukong mekong ho jong chu in vam nunga hi kalahdoh uva kasop thing uva chu. Kong khat chu mi thum thum mi li li nei ta hi kakilhah lhah uva tai chan dia chu, hinkho kaman u hi. Ahile, hiche thu jeh hin, nam mipi in akipuna soh kei in, gal a pang chun, ingailut nau vetsah nan, thil tampi pi jong ihin dong khom uvin, hiche dinmun hahsat dinmun a i um lai tah uva hi, koi in in belbuh masat pen vang? Hiva hi ahung masapen chu, KBC Pastor pa lamkaina a, Chassad houbung miten, thil le lo, amaho chu anai lampen a hiuvin, amahon thil le lo, bukong mekong, emergency need chu te, an chang ho, blanket ho an thah uva. Hichea chu, gampal Haijang jan sil ding, tarpaulin ho jong an phoh uva, khu ding ho. Hichea chu akimanchah u hi. Ahile, nilhah a chu, ache nung nung uva chu nilhah langa chu mi chapang ho chu, ahem ho sanga hung ma gilkel pe ti na. Ahile, nilhah masapen a chu, vohsa ho chu, ipi a nahon ham, ahile, bu ho ipi a nakihon a, an chang ho a nakilah ham chu na. Kilamdoh lam. Keiho hi, vangset chungchang ahivang a chu kavangphat nau chu, hiche rice mill lang in hi, akhat hi agamlhat jeh ma ni um jeh a chu, Jingkah a anchang katah u hin, katah u chu hakhan um hin na. Hiche chu kakihon uva. Bubel meibel chu le kasei banga chu um kham kham chu ani kila ro hin na. Hiche chu chakhat chu um hile gampal hai jang nge an kangol u hi ti ha chu. Vangphatna, vangsetna, vangphatna ti di ni. Nangin jingkah a chang na natah a, rice mill a nakoi a chu chini lhah chu na. Lunggim lungkham lou. Beh a chu na um e chini lhah chu na. Chini lhah ding takhe chu nakoi kha hile chu na. Genthei na chu ijat khat a sang mong mong de. Mang, ahile, nang hi tahsa kum ijat nei tam na, ji nanei tam, cha ijat nanei am, ahilou le, najinu chu hoilai ho ham, tia chan gei chu na. Mi het nom de hi in haosa khat hina chu na. Hiche mipi lah a sei le chu pan te. Kei le kum 28 years running ahi tan. Chapang cha kei nalai in. Ahivang in ji kanei tai. Kajinu chu le Lamka lang Matiang ho ahi e. Tu hin cha khat kanei hon in, ken laiya hin kapusa hon in. Ahile, Mang, hiche gampal hi iti kum a na, nana chen pan ham tia hi mipi nahet nom de hin, chun kho hung kiphudoh dan chu na, neokhat hin sei u. Hiche kho hi le, umdan chu, eiho hi, ipu ipa khang in kicheng jongle. Umdan chu ipu ipa khang sot lai pen, ana kicheng sa hi jongle. Government a dan dungjuiya chu, gazette kiti ho um hin na, gazette number ti ho ahilou le. Masanga household tax ho ana kipe ana um hin. Amasapen a hi India to, ai pan a ana kiphutdoh sa hi jongle, hiche kho hi government a ana um dungjuiya chu, kapu kapau, keiho insunga Pu Honglun Haokip, ama hin government hetna hi establish ana bol 1946 kum a hi household, hichea chu in 21 na hi house tax ana pe sa ahi tan na hiche chu, 1946 Gazette, circle number 2 of Ukhrul East Subdivision, serial number 13 na hi, hiche mu thei hin approve chu na. Chu hi e. Hichea pat a chu kapu in ahin pu a, chutah le abana achapa, ahin po ding pa hi 93 lai a, 93 gal lai a hi, kapu Jangkhomang ama hi IM hon ahin tha phat uva hi, tua hi kapa sunga hung kinga phat na, kapan pu hi, tu chan a hi aman pu. Ahile gal lai a hi, masanga chun gal ana um na, na hi. Chan chan din na tu bang chong na, neokhat 1990 vel langa chu na. 90 vel a chu eijong ana kipeng nailou hi. Ana kipeng jongle, naosen tabang kihin lai di hin, ahivanga chu keihon kahet jui uva hi. Hiche Maopot lhang, Sasat lhang a hi. Hiche kavel lah uva hi, grouping ana um in. Haijang a hi na, kakho keng uva Haijang a hi grouping ana um in. Hichea chu ana cheng khom uva kum 7 kum 8 lang. Hita chu thu le la phat phat na hita hi. Ama ama kho ahin kijoh kit uva, kho ahin phasat uva, ahin tundoh uva. Hiche hita hi um jeng hi. Hei, keini hi video phatah a sem dinga jong chu ka um hin lou hi, jongle. Vet thei ham ham chun na vet ding hin tin, video sem jong ka sem kha hih in, hitabang jong hi ka bol kha hih in, microphone ho jong ja adi dan ahi jongle. Athu hi, video hi kithem hi jongle, athu hi neokhat beh na hetchil na diuva hi, ahung um dan chu. Kan bol mai mai hin, kan bol mai mai lhon ahi in. Hichun, na ngaidan u um a jongle, comment a hin sei kei uvin lang. Hei, in sah lang le hin, ka hung um khom kit diu ahi in cha chu. Phat ta rom a, i doh nom chan chu, i doh kit thei u hin na. Achan hi sah ta dam. Phat ta rom na. Atop chan, hin la hoi jouse chunga kipa thu kan sei in, phat man lu tai pi, pa man ya jong. Pa thu kan sei. Lungmong chan um lang. Nom tai khosa kit diu ahi.